nkaus li. Thaum ib xov txais mob xwb os nim no, tus twg los mob tus twg los mob nim no yawg Thoob, mob tej ceg tej duav tej yawg Thoob zaum zaum li no mas sawv twb sawv tsis tau. Ces koj txiv mob mob hauv caug thiab. Txiv mob mob hauv caug txiv twb mus tsis tau kev nrig pas ntau. Tiag los. Tsis mas dab laug, li ntawd tiag. Yog nej cov laus peb cov hluas los yeej mob tib si os. Nej ua dab tsi na, nej puas ua teb na? Peb es tsis ua thiab phauj, nyob thiab xwb ua, ua me me xwb os. Ua me me xwb los koj niam nkawd ua me me thiab los? Kuv niam nkawd ces tsis ua li os. Tsis ua, ua tsis tau li, ua tsis tau nyob xwb os. Thaum koj niam los thaum no koj niam tus niam dawb paug cuj plaws sav. Ob xyoos no tsis laib li os. Ua tsis laib li los. Plaub dawb paug ho ua tsis tau mus tsis tau li os. Ces ho tsoo li ntawd sab sab thiab. Ces kuv niam nkawd yeej nyob nkawd thiab tab sis ua li kuv yeej npua mob xwb. Yeej pheej mob tas hnub tas hmo li, yus nyob tsis tau yus pheej lam mus no yawg Thoob wb no xwb. Koj pheej lam mus lam mus ces nyob li ho zoo, me ntsis ho yog koj pheej nyob ces tsis paub zoo li. Es tej npua no neb lam dab laug? Npua tus ob tug loj tom tej nyiaj looj os.